Fragmento del libro El hijo de los Arcadios. Capítulo 16. Entra Josué al inframundo de la luna oscura. Encuentra extraños seres y es asediado por la diosa fatal de estos imperios. Isla Negra Lilliput. Transcurrieron 7 días con sus noches, y en reposo fiel cumplía el mandato de su padre. Bebía Josué el rocío de la noche y de día se nutría con la rosa de los vientos. Se cubría del inclemente sol bajo el techo improvisado de su barca y de noche se arropaba con la luz de los luceros. Se deslizaba el heraldo como un ínclito guerrero. Navegando está en su barco sobre el agua, en el silencio, evitando así el acecho de las fieras a su encuentro entre un río sin fronteras que hundidas se escondían en el fondo de su cieno. El 7º día sobre la hora nona que sigue al negro crepúsculo, tropezó en total oscuridad sobre unos bancos de arena, encallando su barca en medio de una lóbrega playa. Se detuvo en profundo silencio y permaneció escondido entre un apestoso follaje repulsivo. Un frío espantoso torturaba su cuerpo, penetrando sus huesos, y un augurio funesto presagiaba tormentos. El quejido lastimero de 1000 canes en celo se perdía entre la arena con pisadas de miedo. Sentía el hedor nauseabundo de heces putrefactas mezcladas con ruidos de membranosas alas, batiéndose agitadas. Parecía ser una macabra e inhumana batalla. Tan pronto posó sus pies sobre esta fétida playa, una mortecina luz emergió de todos los rincones, como si aquella maldita isla de maligno resplandor tuviese vida propia. Los arbustos se volvían indefinidos con retorcidos gestos en sus troncos. Sentía el cuerpo pesado. El frío quemaba su piel, hiriéndolo de forma cruel. No muy lejos de allí, sobre la misma playa, se silueteaban unos seres danzando un aquelarre bajo un son de tambores. Las figuras de estos seres eran casi humanas, y en las profundas cuencas de sus perversos rostros se percibían unas rojas y dilatadas pupilas. Parecían hienas voraces con membranosas alas cubiertas por el lodo, y brotaban de sus fauces desiguales sonidos, con aullidos, croares, bufares, graznidos y maullidos.
abrió los brazos en forma de alas, imitando a estos seres, hasta alcanzar luego la cima de una gran colina cubierta de piedras. Una ráfaga de denso viento las rocas golpeaba y sus sonidos eran ecos de lánguidos gemidos al son de 1000 tambores. Saltó ágil sobre el filo de una roca y en la saliente comprobó de repente que su cuerpo flotaba en el espacio. La viciada atmósfera abrazaba su piel y una cruel desesperanza se arraigaba en su pecho. Se dirigió incierto a una hondonada cubierta con espinas y malezas, y con sorpresa fatal fue consumido por las fauces de una negra serpiente viajando al precipicio de su oscuro vientre. Un vacío mortal lanzó a Josué hasta el caos final de un gran abismo, hacia el centro de un turbio torbellino, cayendo de cuclillas bajo un hueco. Al descender, halló una superficie insana y las piedras que desprendía en su rodada hacían un sonoro ruido a sus espaldas. Y al instante brotaron como por encanto unos delgados y altos seres encorvados. Alertados por el estruendo de las piedras al caer, decidieron curiosos avanzar, tumbando el cuerpo parecidos a monos. Descubierto, el guerrero se sintió y rápido salió del escondite, ocultando su figura entre estos seres. Al imitar sus movimientos al andar, se desplazó atrás de un viejo rancho y, escondido atrás de sus paredes, testimonió un fuerte zafarrancho. Sin comprender quizás lo que veían, decidieron furtivos alejarse entre graznidos sin mirar atrás. Observó silencioso aquellos entes que esfumaban sus sombras bajo el cielo y morían sus figuras en el valle. Y permaneció alerta en estos reinos, queriendo conocer más a estos cuerpos que desnudos poblaban estos lares. La atmósfera de aquel lugar era pesada y parecía una macabra noche sin luna y sin estrellas. Solo la alimentaba una neblina gris e impura que fatal refulgía con mortecina luz, grisácea y pálida, iluminando las oscuras siluetas de este mundo. Se autoobservó con placentera calma, la espada guardada entre su vaina y sobre el dorso su caña fulguraba. Pútridos besos de recuerdos vanos muerden el alma con voraz falacia. Gráciles miembros con sexos insanos desaforan ansias con sagaz audacia.
Unos cuerpos frágiles con pequeños senos mancillan sus tálamos en febril lujuria. Mueren los rosales entre inmundo cieno, deshojando pétalos con frías injurias. En íntima tensión a sus oídos, como un puñal traicionero a sus sentidos, llegaron unos mórbidos sonidos parecidos a impúdicos quejidos, fustigando la luz que había en su alma. Brotaron emergiendo como sombras de entre estos fríos y yertos muladares, pequeños seres de cabellos largos, con mórbidos cuerpos terrenales, desplegando lujuria en el andar. Sus ardientes sexos desnudos eran un rojo capullo, destilando un veneno mortal. Se acercaron al osado aventurero y con lujuria entre sus dedos deseaban su cuerpo acariciar. Del valiente atrevido que a su imperio decidido lograba penetrar. Entre aquellos núbiles placeres parpadeaban negros ojos con lujuria y avaricia. Sus hinchados labios carmesíes le invitaban hacia un lecho de laxivia junto a la roja flor de sus delicias. Estos infantes seres exhalaban perfumes de pasión. Eran recuerdos perdidos de un amor. Féminas fatales, hijas perversas de Sodón, exhibiendo entre sus húmedos sexos un lúbrico ardor. Ante tan terrible desaforo, logró ver escurriendo entre sus piernas un inmundo cieno de pasión. Y despertó el guerrero, vigilante entre aquel aquelarre del Averno. Avivó su sacra caña entre sus pies y la daga entre sus manos la blandía. El bastón centellaba sobre el dorso y con la espada valiente cercenaba los cuellos de siniestra cofradía. Se esfumaron las féminas malignas entre el espacio gris de aquel entorno. Solo una frágil risa, como un eco, perdida se escuchaba en la distancia, muriendo entre las cuevas del Averno. Comprendió por intuición que vencía solo fracción de una batalla y permaneció exiliado en estos reinos, queriendo escudriñar más sus maldades. La rosa se engalana por el cieno y la luz la conquistamos con la espada. Pasaron miles de instantes, quizás siglos. O eones de tiempo. Tal vez no lo entenderían jamás los ángeles, mucho menos los frágiles humanos.
Quizás ni aún mismo los dioses de su exilio sabrían de estas batallas infernales. Caminó entre las sombras de aquel malsano reino y en la borrosa lejanía vio esta primera y oscura cofradía caminando en hilera. Sus enjutos y altos cuerpos encorvados caminaban saltando y dando tumbos con pasos pesados. Escuchó unos berridos con clamor y sintió de nuevo entre su vientre la tenaza fría del desamor. Evocó pasadas glorias de antiguos guerreros fracasados que, habiendo visitado estos lugares, cautivos se quedaron por el vicio, tornándose habitantes de estos lares. Algunos se transformaron en los Clifos, hijos infames de Sodom, y las hembras se volvieron hecatónfiras, demonios esclavos de pasión, lujuriosos entes enfermizos, con largos cabellos desgranados, sobre un laxivo rostro y gruesos labios mancillados por las ansias del pecado. Los Clifos poseían enormes sexos que, escurriendo, producían viciados flujos. Y en las cuencas profundas de sus rostros no había vida ni luz. Eran difuntos. Bajo noche sin luna y sin estrellas, cadáveres circulan en conciertos. Infelices engendros que no existen se torturan devorándose sus cuerpos. Con traidores odios y con celos vanos se alimentaban solo de carroñas y bebían el flujo inmundo de sus anos. Comprendió que no debía lidiar contra inhumana hueste. Eran solo cautivos, miserables, perdidos entre un mundo que fenece. Y Josué astuto comprendió que estos macabros engendros del Averno eran solo víctimas mortales sometidas por el ángel del mal y el desacierto. Su fatal y maligno nombre jamás debía ser pronunciado por un mísero mortal. Y si osado y arrogante lo decidía articular, sería cruelmente esclavizado por toda la eternidad. Solo un valiente guerrero con el bastón destellado podía invocar al demonio sin ser jamás dominado. Lilliput, aquí estoy presuroso esperando tu llegada, o triunfador o vencido, pero a la batalla final. La palidez de este reino se anclaba en el horizonte. El aire se detenía malignamente
y las hojas mustias del otoño, caídas sin aliento, quizás resecas por el tiempo, dejaban oír las fúnebres pisadas del ángel del mal y el desacierto, la diosa de los muertos. Allá en la lejanía, entre el sopor de un vaporoso velo, emergía una silueta solitaria que felina deslizaba sus pasos sobre el suelo. Un hálito de fría muerte invadió mortal el fondo de sus huesos y el astuto guerrero, precavido sin más plazo, se irguió muy cauteloso, infló su pecho. Palpó sagaz las armas con sus manos y comprendió que el ansiado momento había llegado. Aguardó pacientemente el instante letal de aquel encuentro. Era la reina fatal de estos imperios. Se acercó una mórbida figura con laxivos y sensuales gestos. Tenía el andar felino y traía en sus negros ojos el lujurioso ardor de una mirada que quemaba. Su pequeño cuerpo de rosada piel era un abismo letal de ensoñaciones y su frágil figura parecía una palmera solitaria ondeando los cabellos sobre las ardientes arenas de un desierto mortal. Era una exótica ninfa de lujurioso encanto. Traía el rostro inclinado y los rosados botones de sus senos pedían unas caricias de impúdica laxivia. El oropel de sus mórbidos cabellos, astutamente desordenados, semejaba una pasión desenfrenada cabalgando sobre potros desbocados hacia un abismo fatal en noche oscura. Ángel de siniestra hermosura y de infernal belleza, entre el abismo de tus senos rodó una estrella. Sobre tus lánguidos hombros se deslizó ambiciosa una infame caricia y en tus largos cabellos enredados se abraza una lujuria traicionera. Tus rosados pezones son dos cumbres cautivas bajo un oscuro cielo y sin estrellas. El hechizo maldito de tus ojos son dos centellas de negra oscuridad y tu rostro un pleroma de la fatalidad. Sobre la piel de tu felino cuerpo crece la nefasta flor de una laxivia y en la fuente que nace de tu vientre brota el espejismo letal de un falso oasis con su perla fatal, incitando las almas al pecado mortal. Bajo la diminuta falda que aprieta tus caderas se esconde el fruto prohibido de un estéril jardín. Tus torneados muslos abrigan en su lecho el más mortal de tus venenos, y entre el volcán de sus deleites viajan los seres que se dejan arrastrar perdiendo el alma y la perla sagrada de sus genes.
Sobre tus mórbidas rodillas traes el fango de los vicios, lama que brota de la marchita y roja flor de tu pecado. Y bajaba escurriendo entre sus muslos un limo oscuro de maldad. Y despertó ante aquel peligroso barro traicionero. Fue el lodo en el que Judas se hundió por el deseo y con sublime anhelo un casto guerrero venció la maldad con decisión. Y flameó su caña santa en triple llama y apoyándola en el suelo, una veloz centella azul de radiante luz invadió total aquella bruma y en su resplandor lanzó Josué hasta el espacio, esfumando hacia el encanto de aquel reino del mal. Una gaviota azul resplandeciente trajo en su pico un azulado manto bordado con sagrado jeroglífico y dejó suavemente caer sobre él muy complaciente. Divisó su velero a la distancia y nadó triunfal sobre las rojas aguas del gran Sucundurí. Después de haber vencido a estas misteriosas y macabras islas de perdición, como le fue ordenado por el guardián de la triple llama, debía cumplir con la pausa magnética fecundadora para después continuar con la noble misión de rescatar su perla. Y así lo hizo. El rigor de esta ley consistía en reposar durante 7 días con sus noches para recuperar las energías vitales de sus mágicos arcadios. Centellantes principios genéticos del ínclito varón, grandiosa ley que rige y controla los destinos de los universos, las galaxias y los soles. Hasta los Elohines, creadores de la humana especie, cumplen a cabalidad la sagrada ley que fecunda los divinos arquetipos del Eterno. La transgresión a esta ordenanza produce la caída de la luz hasta el fondo caótico de la materia. Fragmento del libro El Hijo de los Arcadios. Capítulo 16. Entra Josué al inframundo de la luna oscura, encuentra extraños seres y es asediado por la diosa fatal de estos imperios. Isla Negra Lilipur. Transcurrieron 7 días con sus noches y en reposo fiel cumplía el mandato de su padre. Bebía Josué el rocío de la noche y de día se nutría con la rosa de los vientos. Se cubría del inclemente sol bajo el techo improvisado de su barca y de noche se arropaba con la luz de los luceros. Se deslizaba el heraldo como un ínclito guerrero. Navegando está en su barco sobre el agua, en el silencio, evitando así el acecho de las fieras a su encuentro entre un río sin fronteras que hundidas se escondían en el fondo de su cieno.